بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Muhtaram samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, yiántun uggwá báiye beci cúndor sual goijjé, jazahullahu khaira. Báiyor sualor hulasa óiye de, mosjidor máze buidbar din uggwá jamaat olaye goctó gore, goctó goronor baade ére asóror fore boyan toyan gore mosjidor bútore. E mosjidor bútore boyan gore de halotor máze kessú báiyain de mosjidor baandar máze duniyabi elóm ókkol, masalan, Ingrizi hoó ba Bormis ba Tanca ba oinno duniyabi subject ókkol tará fuaindóre taalim de. Toi báiye buizó sádde, óra hottún dini muhadara, dini taalim, dini waas nosihot solodde ottór máze, erá baandar máze fonná foronottún mana gorér kessú kessú maincé. Toi báiye buizó sádde ki, ére ki baandar máze ki endilla fonná tonná ókkol forai faribó náki no faribó? Toi añí báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول بالله التوفيق. Ziyán niki añár báiye sual goijjé, ze obostár máze óra hottún mosjidor máze taalim soler, buidbar din, buidbar din taalim soler de, e halotor máze mosjidor baandar máze fonná foron, hát goríyore met ókkol dehón, tanca dehón, inor córiyi hukum ki? Toi yiánor juab óiye de, ére baandar máze ki fonná dehónor zoriya, in mone hoó Arobi ók, in oinno jinis ók, mane Arobi ók, Arobi ók, in dehónor zoriya uitará dara niki muhadarat der, dini waas nosihotor hotá ókkol hoór, ítarallá zodi nuksanor hoódde óile oboicco yián no gorá foribó. Hámaka hámaka jinis yián no gorá foribó. Kiyólla uitará dini taalim de. Aró zodi sáptar máze ekbar, sáptar máze eddin no foraile keno? Eddin diba niki sáptar máze no foraibá? Cúkkurbar din foró, honó somosya nai. Ibá cúkkurbar din házir no foró, ba cúkkurbar din honó somor máze foró. Hámaka edin ki jamaat olaye ekkán dini ham gorér, tobligor báiyain de. Yián loi kiyólla añárattún tasadum gorá fore. Yián de ek nomboror hotá. Dusára nomboror hotá óiye de, ei mosjidor bútore duniyabi elóm din niki asé, in cíka, duniyabi taalim don, yiánoré goya ki iskulor dóilla bana felon, jinis yián najayez. Yián mone hoór jamaat ola no tákuk ére. Mone hoóle belthík ótok. Ére met foraibó, ére Ingrizi foraibó, ére Bangla, ére, erfore Bangla foraile forok, erfore Bormis foraile forok, hás gorí jinis in forano najayez. Kiyólla mosjid hoóde yián ebadot hána. Mosjid ebadot hána. Yián óilde ki mabod, yián ebadot hána mosjid hoóde yián. Fañs ottó nomaz foribó, Allar zikir askar goríbo, dini taalim ókkol cíkka dibo, endilla bála amol ókkol mosjidor máze goríbo. في بيوت أذن الله أن ترفع فيه, mane ki, mosjid hoóde yián Allar zikir askar goróde endilla ekkán zaga. Yiánoré añára iskul bana felon, jinis yián bilkul honótte munaseb no. Kiyólla ére bout mane ki azu bazu hotá ókkol hoó zaibo, en gum gorí háñca zaibo. Ar oinno uggwá manúic zodi setukkun ebadot goittó sar dile battú holo loibo. Toi bibinno ki mahzurat ókkol asé. Yáttu ar bekkúnottú aró boro hotá óiye de, u din niki hás goríyore ei subject ókkol asé, Ingrizi subject hoó, erfore Bormisor subject buli hoó, Tanca buli hoó, in beggúnor máze hodún ki asé, surot ókkol asé, sóbi ókkol asé. Ére Mogor sóbi asé, ére Dhumor sóbi asé, ére ítarar buñtor sóbi asé, ére ítarar buñtor nam asé, ítarar forar nam asé, ítarar faltu ceer ókkol asé. Mane, beca beci ítarar kitab ókkolor máze córiyotor birodí jinis ókkol asé. Hás gorí mosjidor máze sóbi loiyóre dhúka yián bilkul najayez. Kiyólla ekká kitab meille mottor sóbigún dahá zar. Kitab meille mottor sóbigún dahá zar, e hotalla bóliyore mosjidor máze e kisimor taalim yián bilkul ói no faribó. Yián jamaat ola no tók mone hoilé. Yián ére jamaat ola no tók. Mosjidor máze fonná foraiyóre abar in mone hoilé 100 no 500 fuaindóre foraile foron. Nizor nizor góror máze foraibó, otóba zará zará niki fonná forar tará beggúne miliyóre ekkán ítaralla bóli ekkán asrom bañdibó, asrom bañdiyóre ére leká fora goráibo. Yián hotó bála ham. Mosjidor máze Allar waste endilla ham, yián bilkul no goríle bála óibo. Yián mosjidor ekkán ehanotor, mosjidor osommaniyot. Há, fuain zodi se boro boro óito, dhoóñr dhoóñr óito, ére zodi hámaka endilla córiyotor honó ekkán mahzurat no tákito, cíkannan jayez, en hoó zaito. Hulasa hotá, ek nombor máze óiye de, ére tarár but ókkolor nam asé, tarár fora ókkolor nam asé, tará córiyotor birodí jinis ókkol ére asé. Dui nombor máze ére sóbi asé. Sóbi ín loi mosjidor máze góli no faribó. Sóbi ín ikká, sóbi ín loi mosjidor máze góli no faribó, mane ibá de kitab melibar somot sóbi dahá zar de no né? E hotalla bóli sóbi iín loi mosjidor mazé goil no faribó. En hoilé mottor kiyé hoóit fare, hoto thiañ ma sóbi asé, thiañ loi gólé de, thiañ inde begor bútore buluwaiya táke de, thiañre ikká gorí honikka bilai no óire mosjidor mazé wa. Ar tarfore yó thiañr kán, yián óilde zorurotolla bóli fukahaye keram ókkole jaiz diyé de, yián óre oinno jinisore ki gorá no zaibo, kiyas gorá no zaibo. Yián maincóttun beci muckil ói zaibó bóli yián jaiz korar diyé de. Yar fore tesara nomboror ekkán giya óiye de, mosjidor bútore zodi kissú talimot dórile gúm gorí háñcibo, ene eto kessúye kessúye ki goríbo, goppi soppi goríbo, dinor dóriya oinno ebadot goríya ba Kuran telawot goríya táke dórile tarátla nuksan óibo, zendilla naki añár báiye hoiyé, ora hottún toblig walaye boyan gorí no fare, toblig wala disturb ór, ba disturb no óileyo tara disturb ór endilla mone gorér. Hulasa hotá, e somosto ham ekká añára mosjidor mazé no gorí, wallahi mosjidor mazé gorón bála no, yián mosjid óilde ebadot hána. Te acá gorí añár báiye sualor juwab odahator sáñte buzí faijjé. Te yián hoilde añár fotowa yó no, yián aró oinno oinno din niki ulamaye muhasirun ókkol zará niki asé, tararó fotowa endilla. Zendilla niki yián óilde Darul Ulum Diyubonor fotowa. Darul Ulum Diyubonor 157308 fotowar nombor. Eto nombor fotowar mazé yó Darul Ulum Diyubonottún ki goijjé, fotowa sader goijjé. Darul Ulum Diyubon, Indiyar Darul Ulum Diyubonottún. Endilla ulamaye Arob zará niki asé, tarar fotowa endilla. Ere dóite mahzurat asé hoddil bilkul najaiz. Te acá gorí añár báiye sualor juwab odahator sáñte buzí faijjé. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.